Bira ma bi xêr. Xêr bi selamet, xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Wala rind îme, helmo germê ma de. Ti nas bikeme, qisey kena, ti kam a, namê to çik o, kotî ra wa? Namê mi Eyüp işte, Eyüp Hanoğlu. Tirkî de hên vacîno. Dewa ma de ma işte jubîn de be namê pîr û kalikana hîtab kî, vanê tornê birayî işte ya. Hên namena jubîn dayîme arê. Vadoğu ro, ma işte Pulur vayîme, Vadoğu vayîme. Dewa Yeni Site tiro yanî. Verdê ejikî tever ra de bîyo yanî. Dugelan de bîyo. 8 serrî yo, hêndî işte îta de findon. Peyser ama welat. Peyser ama heya. 12 serrî zan de fetelîyo. Heya, peyser ama. Di golî fetelî peyser ama, ne? Heya. Îta daha rind o, welatê zonî yo. Zan de işte vayîm, vejîya xo biramîm, qeyret kîme. Hên sono. Çi kar kena, se kena? Ya karê seba işte tutu vacîm organik tarım, yani işte tarımê doğal, kananê ver kokumanê ma yanî, tutu vacîrim, hegay tutu ramitene sa, tutu kerdene sa na karê hên, a gore anca kerdene rê qeyret kîm. Jû grubo ma esto Anka Dêrsim. İşte toxumanê kanu venîme, îno kêm pêser, kêm zayıf, nafay ke, eke kêrî zaf, tenê ke day millet yanî, milletî rê kêm vila. Eke yî ke, yanî nî toxumanê yabancîyana xo bixelesnê rê, yanî toxumanê Îsraîlî ra, toxumanê ma kanu biramê rê. Tenê a mesela ser kara ma esta. Zobîna ke vacîm işte seba kultur sanat yanî gegane faaliyetû keyme. Tu xeylê waxt na kultur zon ser gurna, yanî zaf ra xeylê ser yo. Gurînîm, qeş keyme. Gegane programû virazeyme. Di hîrê serrî yo ke serba Mehmet Çetin û Emralî Axan îta de işte programû virazeyme. Yanî înû keyme vesîle, ama a bar ra işte ebe zonê ma, kulturê ma, tenê serba edebîyatî hên organîzasyonû keyme kilmek ra. Hên sono yanî zafî ke hanî zaf, zaf çî çin o aslında. Zaf çî çin o. Yanî ro verên çin o qizla de, îta de çin o. Tenê hanî bi zora beno yanî tirkî kena. Yanî çitur yanî alaqa miletî na zon ser esta ta îtîqatî ser tu de vînena? Ya alaqa miletî zî verî nîyo. Yanî domanê newî hîndî zaf zonê ma qesey nêkenî yanî. Dewan de anca tenê estê, kokim estê. Her kes zano ama qeş nêkenî. Yanî ez mesela kuno ke dukan zixara bîle bi zonê ma wazon. Von jû kemala sipî bide mi. Hanî xo sas keno ki kes keşî de hîn qeş nêkeno yanî. Eke kuta wertê ticaretî zon çarnîno tirkî. Çîyê ke gurt ard berd zon çarnîno tirkî. Ya ki işte nîsena araba kes nêvano ke hayta ra işte jû pero işte hata nêzon peranê kot bicî nêvano işte falanca yer alır mısın? Alır mısın? Bir Atatürk Mahallesi alır mısın? Hîn vano jûmînî. Ma ke qeş kerd pero ki bicanê ma cab danê zanê aslında. Ya, ya. Îta ateno xo sono. Ama mesela kokim estê, son von apo se kena, vano iyiyim. Von tu canê ma nêzana, biliyorum. Ma ta qesey nêkena. Ma ti zon bira. İşte, iyi ki yanî milet tenê yanî kamîya xo ser zaf derdê xo henî nêmando. Zan? Ya, ya, ya. Milet yanî tenê zahmet ra vejîyo a bar ra yanî. Herhalde herkes derdê xo dir o, herkes derdê zerrê xo dir o. Herkes yanî weşîya xo tutu biramo, tutu devam kiro, derdê a dir o. Însan ku derdê çîyê henîn de bî, zaf meselê bînan de qafa xo nêmana yanî. Belkî wextê xo, belkî ruhê xo nêmano yanî, nêzon. Ama hîn zaf qeyretkerdox çin o yanî, tek tuk. Tek tuk. Kokiman de çin o, cenzan de çin o. Herkes derdê bîn dir o. Yanî însanan pêro genelde herkes vano işte ma îsterîm teber xo ra reynêrîm. Herkes de qeş keno. Yo von ez teber ra amo işte taba çin o Xizir bikî. Sonê Kanada, nêzon sonê Almanya, şaynî rê qeyret kenê. Îta yanî a bar rê ki zaf bîtal yanî. Tu Vacuğu de maneno, nîyo? Heya. Tu belediye uza ra razî ya? Ya belediye uza ra işte nika tek jû mesela tek jû belediye nîye zana nika. Uza ra rêber yanî kamcî partî, kamcî mormek ya da cênikî yena bêro, ki kes taba de yanî muhîm nêkeno. He. Ta çî zaf nêvirno, nîyo? Ki taba ki zaf nêbeno. Yanî no belediye ma nika anca tenêna rind o. Mesela uza de arıtma çin bî, nika işte hay arıtma virazenê. İşte jû kooperatîf yeno sanat pê serba işte cênku, o vacî kadın kooperatifi vanê namê rê. İşte hemen toxum danê miletî, işte mazot danê milet ke eke işte herkes henî hêga biramiro. Az bar ra qeyret esto. Ama rew olaxê ma anca hînî. Ya. Yanî işte vazo ke owka wesê tey esta, wertê owke dirîm ama işte çêyan de simtenî rê owka wesê çin a. Ya. Yanî nu zulum o, wertê o kidira ama o ka tu çin a, sim tenê rê. Yanî na bar ra kîmî. Zonê ma ser to karê dîne esto? Zonê ma ser, nê, tenik îşte, uza de kültür merkezi estbî, yinu serba Zazakî dersê dêne, zimistanî. A tenê rind bî, yanî dêne domanu. Çiwe nên qeyret kerd. Îşte ma pêro vay mane, yanî kirê şakirê. Domananê ma bê emina, bê canê ma serî, yanî zê anaokulî serî mektep mesela. Îşte ta çî henên lazim ê. Çî henên kî, yanî zaf qeyret û girs lazim o, peru girs lazim o, îşte za lazim o. Qeyret henên yanî ki, ya kilmek ra estê ama yanî yeno meydan, nêno meydan hona ê jî nêzon. Ya, ya. Seba zon yanî, valla hindî yanî vatêne kokumu ya paldı, ya işte kaldı. Sebero nêzon valla. Hesen. Wes û war be, Haq rajî bo. Ma xeylê serrî jû nas kemî. Ya, xeylê serrî yo. Ma waxt Radyo Zaza ra, îşte uza ra kan ra, uza de xeylê pîya bîm. 2002 de bî herhalde. İsviçre de îşte zaf kan ra. Rahmetli Mehmet Çetin bî, Emir Ali Ağam bî, Umut. Pêro îşte bî havalana. Xora mi nê, xo saz ke mi tu dîya. Mi va wî. Nika îşte digelen de ma îşte jübîn dî, îsa de kî jübîn dî. Welat de jübîn dî. Ben enteresan yeno mi, Rıza. Ya, parêk mi Hesen ma de, Hesen Güler, Avustralya ra dî. Avustralya. Wes û war be, ma zera ma rê çi qesey kena? He? Zera to çi est, ma rê qesey kena, qesey bike. Ya, sava jî zerrê ma de, yanî îşte, havalê ke teber ra, aslında mesela bêrê serî. Tenê ki îyê ke ma teber ra yîm, qeyretê ma daha zaf o. He, raşt. Îyê ke îta de qeyretê înu zaf senik o, çin o yanî. Mesela îyê ke îşte Dügelan de, Estemol de, zanî bînan de, sekon, yî daha hêzê yanî. Zonê xo ser o, zagonê xo ser o, kulturê xo ser o daha hêzê. Yanî belkî îyê ke teber ra yî bêrê nî zon tenê emin kirê yanî. Zê ma yanî îta de belkî çî bikirê. Ya, raşt a. Aye vun, zomra herkes wes û war buro. Haq rajî bo, wes û war bo. Ti rind qaytê xo be, bira delal. Peki, peki, bira delal. Xatir be to.